Дзӕуджыхъӕуы бюджеты ӕфтиӕгты бӕрц иннӕ аз уыдзӕн авд миллиардмӕ 500 милуан сомы. Уый у хӕрдзты ӕмбӕрц. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ горӕты минӕвӕртты цыппорӕм ӕмбырды фехъусын кодта финансон управленийы разамонӕг Сохъты Хъазыбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бюджет раздӕрау фылдӕр нысангонд у социалон фарстатӕм. Хӕрдзты 60% сты ахуырад, культурӕ ӕмӕ социалон политикӕ. В полном объеме запланированы средства на выплату заработной платы работникам бюджетной сферы вместе с, налога, с налогами. Это порядка 4 миллиардов рублей. Это чисто заработная плата из 7,5 миллиардов рублей. ЖКХ услуги 400 миллионов, питание 440 миллионов рублей. Сӕйраг финансон документты ацы аз ивддзинӕдтӕ документмӕ ацы аз ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыд. Бюджеты хардзӕй мызд чи ис, уыдоны нӕ афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ бафидой. Уый тыххӕй уӕлӕмхасӕн рахай кодтой 87 милуан сомы. Уынаффӕты проекттимӕ горӕты ӕмбырды депутаттӕ сразы сты. На выплату заработной платы дошкольным учреждениям выделяется 120 миллионов. На выплату заработной платы за декабрь месяц школьным учреждениям, работникам школьных учреждений 203 миллиона, на культуру 6 миллионов рублей. Кроме того, дополнительно выделено на дорожную деятельность 58 миллионов рублей, на реализацию мероприятий по переселению жильцов из аварийного жилого дома по улице Владикавказской, 34 в 2023 году дополнительно выделяется 403 миллиона рублей.